Il y a quelques jours, la population du territoire de Tshilenge, en colère, avait saccagé les différents chantiers amorcés dans ce territoire, dans le cadre du programme de développement local de 145 territoires. Cette situation a préoccupé le gouverneur Patrick Mathias Kabeya Matchabidi au plus haut point. C'est ainsi que, ce lundi 17 juillet 2023, il a présidé un conseil de sécurité extraordinaire pour tabler sur cette situation. Le bâtiment administratif du territoire a servi de cadre pour cette importante réunion. À l'issue du conseil, l'autorité provinciale accompagnée par la population locale s'est rendue au lieu des incidents pour s'enquérir personnellement de cette situation qui, du reste, n'a pas favorisé un climat de paix à Tshilenge. Après avoir constaté le dégât, le gouverneur de province a, avant son adresse à la population, donné la parole au député provincial Jean Baya Bitangilaï. Nous comprenons votre colère, mais la prochaine fois, quand vous constaterez le dérapage dans l'exécution de travaux, faites-le savoir aux autorités. Le gouverneur de province est un homme très réceptif, il écoute et agit en toute sagesse, a indiqué l'élu de Tshilenge. Shimusa kwanta diba lya bunyi to mudi mpasu wa kumpala kwa musapi hoho umva ishinga kunoambila ni nudi baleje chiji bwa bivwa benza kabibi nusangisha to kadi musangu kumpala nwamanya nwajanshila kuditekela mu mutuni tuli bana babu ni gouverneur tuli bana babu ni Félix Antoine Tshisekedi chef de l'état excellence sinuri bamanye mwani ndishinga kwamba bishi ndishinga kwamba ni bwalu hadi bumweka bulambishayi bufika kundi bufika kudi autorité muno di bamwanemo utuni makenda munzulula kudi umvwa byalomba abantu kanuikadi nuyanu lukasa lukasa kudileje chiji nungu to bwalu byonsu bitu tunyange ebi mbyetu tetu bili mwanetu tatwetu tutwetu mwakunyetu chef de l'état mutu tuminene batwenzela kadi chibi tutulomba autorité mudi mwabewu tuli tulomba autorité yonsu ikala mwakututeleja bwani batwenzela mudi mumulenga bumudi bawenza kukatanda kudi, kudi Caritas twasagidilayi. Prenant la parole, le chef de l'exécutif a d'abord rappelé à la population que ce programme de développement local de 145 territoires est l'œuvre du président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et que les ouvrages issus de ce programme doivent être protégés. Je comprends votre démarche. C'est dans la logique du contrôle citoyen. Mais détruire n'a jamais été une solution. Il fallait saisir les autorités locales qui devaient à leur tour nous informer. La prochaine fois, ne détruisez pas, saisissez les autorités, a indiqué Patrick Mathias. Le gouverneur de province a par la même occasion informé à la population qu'il tiendra ce mardi 18 juillet une importante réunion qui va réunir les parties prenantes à l'exécution de ce travaux pour une séance de travail afin de régulariser de manière la plus efficace cette question. Ndimulwa honorable wambi bwani nuvuni chinji ndinwela d'abord twasakidila bwalu nulondesha midimu ya mfumu wa ditunga Fatshi Béton tuchilaiko Fatshi Béton bikali. Bwalu chinu jibenza chiliba bikila mu français ni contrôle citoyen. Ndinwela twasakidila ndinu lesha kabidi nunkweo musango kumpala nwenu bamona maluka imimpa to kanu ikubumbula to noji bampetanyi kanu ikubumbula to nulwa kubafunda anyu nulwa kwambila ba autorité noji mwa kwambila chef wa localité kwambila bourgmestre wa commune anyu kwambila na chate noji bampetanyi kumwambila bwani tulipo mwana ni mwaba wanaka malu ajibenzaki malu mimpa to bwani yeye amona mushindo wa kubabikila bwani bantu aba balekela malu adibenza benza malu mimpa noji bampetanyi chinji chichilwa kadi kimbi mpanyi machinji tunyanga to nasha bo badibenza bo benza bibi hano ambila autorité nasha mema nasha ate nasha chef wa localité nganyi baji balona information tutuye kudiba chidiba bikila agence d'exécution mu chilenyi mwetu munemu mudi beseko tutu bambila bwani mwaba wana kimbenza bimpa to. Bua ne bobu balua mpindieu ne ba ingenieur bamone mushindu wa kubumbula bua kubanga bimpe. Nudi bampeta anyi? Mais hanudi nuenu kenza binudi benza bua tshinji abi, bidi bihatuka bua ne bidi destruction mechante. Ne ku ba benda hadi bangata bididi biedi baleja babamba bishi, ah, ba mfumu wa ditunga kuinda nya banyanga bintu bidi muikala ubashila. Mbimpe anyi? Mbimpe anyi? Mais hanu nuenza controle citoyen, nunulua ne information nuesha ba autorite bua ne ba autorite bamone mushindu wa kubilondesha. Ne kabidi ni ngikala ni reunion ndinya nabu ku Mbuji-Mayi, ni tuenza nabu reunion malaba ni baate ni bobu tuyikilangana, ni tubikila kabidi ni societe civile bua ni tuenza ko ka commission anyi groupe wikala ulondesha midimu idi benza mu tshilenyi muetu eu. Ni bampeta anyi? Hatuenza commission au ni bahingana ni babanga kuenza mudimu ensemble, nuenu tangila hanudi bamona wewe muikala ni difficulte anyi kuyi mona mushindu wa kumona AT anyi ATA to, udi mua kumona nansha muena societe civile kubambila bua ni tubamona bualu kampanda comme ça adi balua kuhetangana mu bisangilu biabu amba ni to mbandeja bua ni kuakanaka tshidi benza ki ntshimpa to. Nudi bampeta? En tout cas ndi nuela tuasakidila bua controle citoyen tuamonu, kadi nulomba bua ni kumpala kanuiki nuenu ka bumbula to, nuindila bua ni hanu nufila information badi bibumbula bilondeshela mudi meyi ne mikandu ya ditunga. Nudi bampeta anyi? En tout cas ndi nuela tuasakidila. Nulomba kabidi bua ne tuikala bonso hanyima ha mfumu wa ditunga Fatshi Beton, bualu mfumu wa ditunga Fatshi Beton udi ukeba bua ne muana muena Kongo amona mushindu wa kusomba, kudia ne kulala bimpe. Bionso abi bua ne tuetu tuikala tuenda koku etu madiunda hatudi tuetana ne bantu ba matunga makuabu. Tutshilayi koku Fatshi Beton bikashi. Mpindieu ndimanya bua ne nukabumvua bua ne tutuye ku masungulangana se. Ah, kanuhu muoyo to, nunuelela Fatshi Beton mikanda. Ki momu anyi? Ndi ngamba ki momu anyi? Ok, ça va. Tuasakidilayi wa bungi, nuashala bimpa. Pinye ngaji katangila ekole kote wa eglise, mona kabidi tshienzeka koku après mpingana ku Mbuji-Mayi. Tuasakidilayi wa bungi. Sur le lieu, quelques habitants du territoire ont soumis au gouverneur quelques desiderata relatifs à leur quotidien, auxquels l'autorité a promis de trouver des solutions idoines. Avant de rentrer en Mbuji-Mayi, Patrick Mathias Kabeya Bidi s'est rendu à la résidence de l'ancien président fédéral de l'UDPS Tshilenge, Omer Kanyinda, décédé il y a quelques jours. Il a compati avec la famille du défunt et d'autres membres de son parti UDPS présents à ces deuils.